Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda kukulandirani mprogramu yathu yapadera Kwagwanji special. Akabwera special ndi kuti chilipo chinayake chachitika. Ndikufuna tikulandireni in Malawi and around the world. Tili pa television komanso tili pa online Times 360 in Malawi and around the world. Yangukwana kumene 2 minutes to 4 Central African time. Fa ena makhauli pano alintulo pano. Ena alintulo ena udzuko kumene. Ndeni mafuna ndi alandire Bambo Ndevu Zamwayi. Iwowa ndi station manager pano amene amayendetsa television. Tilandirenso kodi mukadachulabe kuti mtsukuluzi? Ndansukuluzi. Mukadachulabe? Angasipa pita nthawi isadaona na mamodzi. Ndatsukuluzi? Ndansukuluzi, sindezini. Oh. Iwowa ndi Bambo Mtsukuluzi Jona Pamkuku. Chimene chatibweretsa pano nchakuti mdziko muno mwachitika nkhani. Ndipo ife sitibwera pano. Tikabwera sicho cha kuti mupumena mwamba mwanyi. Hayi ndikumvetserani ndachira. Apumena mwamba Kodi basa kwa chachikulu. Simutero. Chabwino Ndese pumene mwamba. Oh chabwino. Chinthu chachikulu chikachiri kwa kupumena mwamba. Mutero tu. Yeah, so manena kuti in the past hour chipani cha UTM chidachititsa msonkhano wake ndipo chalengeza kumeneko kuti chachoka mu mgwirizano wa tonse. Ndipo nkhani imene isitikadadikira mande. Nkhani Yaikulu. Nchifukwa chakudabweretsanso akulu pano kuti kodi what does this mean? Ndipo inu mukuiona bwanji nkhani ndiye tiyambire ndi inu Bambo Ndevu Zamwayi kuti kodi chachitikachi chachikulu. Adayamba kuchoka mu mgwirizano umenewu adali Ford ngati ndisakunama Petra. Anayamba Petra anayamba Petra akamuzu chiwambo. Iwo adanena kuti asidziwenda bwino nde ife tiona kuti asati pake nawo adatuluka. Kaze kumudzi kwathu kuti mati kaze ndi pamene aujeni ansembe ya moto ayino kichihana amene adanena kuti ayi ife jeni gali moto idali ngati jeni minibasi ndiye tidajia akwere follow kuneka mundia Unasera ndiziyangana kuti ino kichihana ayino kichihana ali mpando kumbuyo kudali mawo kwera ni follow ndiye kana kubasi podza tiyambe kukwera akuti basa achakwera ndi anzawo adangoiponda kwasiya pompaja ndi azinzawo ndadana kuti achabwino basi nyamukani ife tiyenda basi. Ndi mmene tikumva lero anjawala ndi anzawo akulengeza kuti nafeso tatuluka. Kodi what is going on? Inu mukuzimvetsa bwanji? Tiyambe ndi inu Ndevu Zamwayi. Munati nthawi ija 2 minutes to 4 koma I think matanthauza to 3 because ndi to 3. Oh to 3 chabwino Ano baba sti 3. Chabwino UTM amayenera kuti akhale ndi msonkhano wawo wa Central Committee. Ndiziti kapena anali ni msonkhano wawo wa Central Committee chifukwa malingana ndi kulankhula kwawo Patricia Kaliata ati msonkhano unachitika. Ndikukuoneka kuti ku msonkhano kumeneku kunachitika zinthu zina zingapo zimene zimapangisa ngati kuti msonkhano umene ukhangati walephereka yakhangati wachitika. Ena amati ayo walephereka ena amati ayo upitirira ndiye kunali ma consultations ndi maloya zawo kuyang'ana ma section mu constitution mwawo kuona kuti zimakhala bwanji kuti Central Committee ngakumane angatsogolere ndani nde mmene amapereka preamble yawo anjawala asadawerenge report imene adanenaso kuti yasipakhala mafunso which is my concern as well chifukwa choti sindimakonda zimene zizokuti anthu azingonena nkunati ICT simuyankha mafunso. People should be accountable. Yes. Simungati yankhule mwayuza platform yathu nemuzikana kuti tisafuse. Tiyambire so many bobo ndipo. Yes. Tiyambire that is wrong. When you come to us muziti roll out kufuse mafunso because we ask on behalf of Malawians. You're speaking on behalf of your party members. We ask on behalf of Malawians. Amalawi ali ni mafunso aloleni kuti tiafusire Malawi. So tiziro lazimezo because sikulira kuti zakana kuti ngati simukufuna kuti tufuse ni mafunso ndemusakhale pa platform pathu.
yeah ingoti pasani chikalatacho tikasindikize zona tizitha kulankhulana point yeah however atanena no preamble yawo mai Patricia Kaliati amene nda secretary general UTM you could tell kuti kunali zokokana kumene koko, so she was trying to explain kuti zinachitika ndi zinthu zafika pamene afika apa. Koma nkhani yayikulu imene atulusa Anjawala mu statement yawo yonse ndiyo kuti iwo ngati UTM agwirizana kuti atuluke mu Tonse Alliance. Zimene anthu okonda UTM amene anali kumene koko zidawasangalasa kwambiri. Tinaona anthu akuvina Thungululu kudali abanda kumene kwa maita unati abanda basi ka video kalipo so musandiyangane abanda osasiya abanda ina taika ni ka video kaja taone abanda jama ita kwalisa chono muyanga kuchula za abanda nde muyanga na ine nanga banda dina imunu dina chabwino kuma abanda yake ndiye na anavina mosa mvao abanda banda nasia basi banda na kondo na wambira na vala nditu skumba banda. Okay. Yes, so announcement was made kuti basi UTM atuluka. Now pamene tikunena kuti mafuso akanakoma pali mafuso ambiri amene anthu tikufusana amene palibe atati yankhe. Chifukwa anthu amene akanati yankha ndi amene wo kuti anthu kodi ndi izizi zitanthauza chani wakuti nakapitirira kukhala pakuti nanga wazikhala bwanji zimenezo zodakakonda kuti tikanafusana panopa tiyankhula malingana ndi ntchito yathu ngati Nkhani koma amene akanati yankha mafuso akana kuti sangayankhe. So mwaona banda ali chakukona uku ana vile ali mbali yako chaku amenewo banda avala blue basi banda akaliacha amamve kuti auta abanda amene banda alaka soketala ulofika banda so I think itatuluka choncho kuti tatulukamo anthu asangalala kumene kuja anthu yaje mamana kumene kujaku chani ndi analankhulapo so zina kupyola pamene popo zokuti iwo ngati UTM chimene akufuna kuyang'ana kwambiri panopa ndi chisankho cha 2025 kuti chisankho cha 2025 chikhala bwanji komanso mafuso amene ali nawo zokhuza ngozi icha kuti adakakonda kuti patakhalabe komiti ina yapambali imene ifufuze kuti kodi zinachitika ndi chani chifukwa chokuti akhulupirira kuti pali anthu ambiri amene adakhala ndi mafunso amene sadayankhidwe mpaka pano. I think for me mwina nditaona kuti natulapo zimenezo nkutheka kuti ansukuluzi mwina pali zinaso zimene akhoza kuyikirapo munanena kuti mukayamba kulankhula mufuna muyambe ndi yosanena kuti anthu afunse mafunsoyi zambiri I think ndi zimene apeza ndi zamwayi zimene zinabwera kumene I think apanga summarize bwino komano ndimafuna ndingopanga emphasize apa sindikudziwa kuti Anjawala ndazi zawo china waendera mitu yawo njani because I know they have always been available kupereka ma interviews matakwa imbira pano ayankha phone komabe ndikudziwa pasi pa mtima madziwa kunena kuti akalasula makala ndithu otentherapo mwina mafunso akanatha mwina wayika pakona in one way or the other, but why do you have to call it a press briefing? Mugabanga brief at Nkhaniyo, so what? Because amba kuthandizira ni zina at Nkhani acha kuti mupangi clarify zinthu. Mina kunenera ansisha kunena kuti ifete kamafunsa mafunso simafunsa zawo nyumba kwathu timafunsira amalawi ambiri amene ali mafunso kumalibe mpata ukuthi atha kufunsa. So I hope easy sikuti mmene akuchoka ngakhalidwe amene afuna akayambe. I just hope so. I hope tikapita kutsongoloku concern yathuyi ayimva bwinobwino. What do you make of the decision to pull out of Tonse? Ineyo mukandifunsa personally ndikuona ngati kuti I wasn't surprised kwambiri. Okay. Kunena kuti mwina sakanatha kutuluka akanapanda mwina kutuluka lero komabe lingatokhatsi kulina nakayembekezera be zimene zizi kuti zingatha kuchitika. Okay. Chifukwa olomena amalankhula maikali ati kumayambiriro mmene amazakamba zonena kuti amene amathokoza achakwera kunena kuti tikathokoza achakwera titaluza mtsogoleri wathu adatilemekeza kusiya vice president ku UTM kumwe kuno kwapatsa amaikosi pa chimenecho tikuti ziko koma tikanakondwanso
tikanadziwa kuti kodi tsogolo za mgwirizano zija zili pati fo anadzala zimenezo prior to statement ya Njawala chimene ndikunenera kunena kuti I saw it coming ndi mmene mgwirizanowu umayendetsedwera olomalemu alipo okay chisisi chimene chidalipo chomanena kuti no akudziwano ndi achilima ndi achakwera okha mukati mwaona awa even a UTM wa mwina kuti ti afufuze kuti ndezili patipo mwina sadakapeza mayankho mwina ugwirika amene amadziwa za mgwirizano kuchipinda kwawoko winayo palibepo komanso ndakhala ndikumamva ma statements ochoka ku UTM you all they believe all my placards amene ananyamula anyamata awo earlier today amakhulupirira kunena kuti sana peze zimene amafuna mu mgwirizano uwu pa zimene ankakambirana anu akewo okay so amaoneka ngati kuti amakakamizika kukhala mu mgwirizano tonse because achilima amanena kuti hold on okay so amene amanena kuti hold on yo wasunthapo ndithu I saw it coming koma if you ask me is it a right decision or not that's neither here nor there akhala bwanji anthu amenewa akhala bwanji anthu amenewa kapena kuti zipani zimenezi tiyambire 2020 chifukwa 2019 UTM idachita okha ndipo adapeza over a million over a million votes so si chipani chotunga chitengere chibwana chipani cha mphamvu ndithu 1 million votes plus simasewa ndi ambiri yes and UTM wa 20% UTM wali kwa ambiri it was about 20% yeah. of the votes yes akhala bwanji kuyambira 2020 kufikira pano mukalifusa fuso limene lolo ndi yankha mbali ziwiri kudali nthawi yoyambirira atangolowa kumene zinkaoneka ngati kuti iyayi anthu ayamba bwino chilima ndaye momwe zimakhalira nthawi zambiri chilima ndaye wani ikamati fokolo kwa anthu agona kale kuti iyayi sikunade anthu amakhala kuti ali chanungoni anthu amene akwatana kumene amata fokolo kwa agona kale fokolo kwa ya pasi dzwali sanalo yes usiku umakhala wafupi koma imazafika nthawi anthu amazapezeka kuti musa uyo wewe ndi musa mimi wako Nkhani mesa mwandi basampata ikuri ndisika ndukuzani tikoza kuthirira ndemanga mukula so chitsanzo ndene chocho monga banja la brand new iya ndithu mahagi pafupa fupa izona kale kachita chitika nchani koma ndi anthu komwewa ojiyawo amene akhati kuti nakale kuti iwo satopayi ntchito yawo ndikuonetsetsa kuti president ndi wachiwiri wawo asayanjane ifo akayanjana iwo zausizitheka ndizinaonekano kuti ming'alo ija inalipo ndithu palibe anabwera poyera kuvomereza kwa pali zinthu zina zake si umafunanso kuti wina wake avomereze zimangooneka zokha so zimaoneka ndithu kuti iyayi pang'ono ndi pang'ono anthuwa akuoneka kuti sakuyenda limodzi kufikira pamene tidadzaonano kuti achilima ajasiya nkuwapa sampata omwe kuti alankhulepo pa misonkhano ife kuyambirira koseko mutati muone achilima ndi amene amazusa chakwera akakhala kumene kuja akaponyerana amazaponyera vice president ndi amazusa achimwene awo idafika pena basi umangodala kuti kodi anditakha tikubwera ino ndine maprogramu osiyana ndi awo amene umafunsa kuti olomkuluyi amapitirirabe amakakamira umakatani komozizilai kuti so mwachidule banda ubale udayamba bwino ndiye samwina chaka chimodzi ngati sakulakwa 2020 2021 tidaona ndithu kuti ukhanga tizuyenda bwino kupyola apa can't remember kuti zidamba lite exact date koma zinkaoneka kuti sizili bwinoyi now ndi ngozi idachitika ija zidangobwereserano kukayikirana kumene kwakhala kulipo kale padali kukayikirana anthu amene wawa makayikirana samayenda bwino yayi so with that pamene nataona kuti I think anthu ena amangoona ngati kuti I think ubale wathu sukupindula sukutani so mmene anenera pankuku kuti kuamva anthu awa akulankhula zimene alankhulazi munthu sungachite kudabwiratu kuti akuti zachokera pati chifukwa utha kuona kuti I think iwowa chifukwa chakuti ngosakhutisidwa ndi zinthu zina ndi zina zimene zikuwapangisa kuti nangaulo chinthuchi tichichikakamire ifeyo phindu lathu ndi chani so I am not surprised however nimaona ngati kuti mwina mwache nkuganiza kwanga kuti kusankhidwa kwa ausi kuti akhale vice president amene amachokera ku UTM kuti mwina kukanasintha zinthu koma zikuoneka ngati kuti zimene zozo anthu amene a UTM enawo
sunthe kalikonse chifukwa chokuti mwinabe ali ndi zinthu zina zimene sizikuwasangalasa zimene zakhala zikuchitika kutonseku ndimene anenerawa kuti amene ankakhala ngati kuti amanena kuti iyayi tisachoke chifukwa tikachoka mwina anthu atha kuona ngati ndife adyera ndife amtundu wanji ndeni bwanji ndikhale konkunoko chifukwa choti zinthu zadachita kuti talisa ndi anthu amipingo akuluakulu amene atikhazika pansi mabishopu komanso asisepi aujeni awa maujeni matimati pachani masinodi kuti mwina anthu amene watidafusa kuti kodi zikazavuta zakhala bwanji nana kuti ati zakhala pasi zakuyanjanisani tente apase mpata munthu amene palibe so ena wangona kuti lefu nthawi basitu John yeah ineyo ndikuona ngati kuti ubalewo sindofuna ndigwiritse ntchito chichewa chimene ena amagwiritsa ntchito koma the relationship ya UTM ndi MCP had trust issues. Okay. Zimaoneka ngati kuti mmene amalwadi mbanja mmene sindikamba za chitsazi chokagonachi koma mmene mmene amalwadi mbanja ilili tinene chilungamo the relationship was so cordial umaita kuona kunena kuti chakwera ndachi limadi ndi palibe amene angalowe pakatipo koma ineyo nadzambaso kuona tinkhawatina mmene zidazavota kutoti mathayi kunkagwira ntchito bwinobwino yeah kunali za reforms angathamangisa achilima zichi mmene zaona khangati awalanda mmene amazatotsa report la public sector reforms china bwana ndi pompu ndithu kundalira chilima tusanya kuti mmene chimadzanena kuti basi sichituluka we had kunena kuti anthu ena ake amauza achakwera kunena kuti akubera ndi shaine uyo okay so pamazaoneka ngati kuti MCP ima bwereka ubalewo kumatina kumatisunga kuti tikapatsa mwina kwambiri tikhala kuti mwina the praise sikubweranso kwa munthu wankulu mwina ikupita kwa wang'ono that's number 2 zimene anthu adagwirizana some of which zili ma documents amene angwirizana amene fidawerenga tonsefu khadi zokhudzana ndi ma percentages akuti kaya ma cabinet ministers majani mabodzi ma foreign missions zizakhala mwatundu otere ma percentage inde komano tukamba zisula balira ndaite mokhawo even app akhala kulira namva bakalire akalaire kangapo konse so zimoneka ngati kuti UTM amadzimva kuti they have been used okay kuti manena kuti simafuna kuti ndimukhala mwambi kuti otse nkakutafune ndi mwambi ndithu okay amadzimva kunena kuti mwina tangwa olotsa ndi akuti tafunano mwantundu otere okay so if you ask me mina unenera ansisa kunena kuti I don't know whether afulumira kaya achedwa koma achakwera amakhulupirira ndithu kuti in honor of munthu amene ndasankha nthawi imeneyo mu 2020 kuti ukhale apa wapita I should still respect phanga uja ndipatse mphaka amene adadalira nthawi imeneyo ndikutenga kusiyapa but what I see as a problem now is kunena kuti UTM uyo imaoneka ngati kuti ausi simatenga mmene amatengera achilima mwina sangatenge choncho ndathawiro siyana koma I've heard my sentiments tina tomanena kuti ayusi is not UTM achakwera angosankha wawo yemwe amwe akufanya choncho eno simavapo simndamve ine ndamvapo kambiribiri iyo simnamve iya wangasanamve ine ndamva mwina dali uchalichika pena ama zimva choncho so my question has been kunena kuti okay I might not be singakhale ulile kumva zambirimbiri koma no uyuyu the vice president we lost amanali UTM president amene yuyu akanakhulupirira bwanji usi kumusiya kuti ukhala apa ndamutenga vice president wa kuchipani okay UTM they might have better reasons kunena kuti akutulukamo komano kuti padzifika pachimene kuti tikupanga despise mwina usi ndiye kuti tikupanga so even question kuti achilima mukasankhiranji uyuyu personally ndikuona ngati kuti achilima had seen something mwa usi
Unamvesa komano UTM uyu imakhulupirira ndithu ena amakhulupirira anthu ena amene tikuteka kuti uyu khanga diswatu yanda mvapo inu munafapo awandamene sanafi awuchita adamba awuchita damba ndi munthu wankulu ndimankhula ndekhatu musandike kamiza mwafusa kodi zimene mudamba zokamba anthu zoticha kutera kuti ena samakhulupirira ausi amaona ngati kuti ausiwo sali mbali ya ku UTM uyu mwina ali mbali inayo anamapereka zifukwa zake amapereka zifukwa zake for example amanena kuti ausi anakuyankhaniso na ausi tinafunsa akafuroza zifukwa zake amanena kuti ausi akumapita ku constituency eko for example sa kumaonetsa makaka achipani and we asked him nthawi imene achilima amapita ku court akuti samaoneka zimene amakamba zimene timamva zimene amadandaula anthu a UTM mwina asanabera tidakamba nthawi yake pene pacho kuti zinazi zitivuta kuti timvetsetse panopa in the absence of Chilima. That's right. Chifukwa munthu anali president and vice president, we never know kuti kodi ngaza courts mina makambera za tunwazi. What if Chilima manena kuti no, it's okay, munthu ukhala. Yeah. What was it? The first person to question us was supposed to be his boss then. Odi mufuna yankula? Hai, mukikira ota. Acha muvumira. Muvumira kwamba. Muvumira anthu lero muvumira mabani kodi. Madani ba. Ndimanya kuti nyimbo maliza chifukwa nesu ndikuva nditi. Nditudi sine ndeka. Amsadele. Muvumira kwanu mukafuna yankula ndima kudziwa. Muone kuti nditu mufuna muyakire ngani. Koma tibwera kumweko. Mafuna kwamaliza kunena kuti mwina it would do the UTM guys good. Kuti I know kuti pamakam seven no to friends bank is in honor of Chilima. In honor of Chilima. Kwa pali zinthu zina zake zimene sa zimvetsetsa panopa chifukwa Chilima ho. That's right, yeah. Kuti bwanji zina zimene abazima ka observe time imene yoyo. Mkulu isa mwapezeka kuti. Bwanji that time kuna kuti president Fedumanda akula wawa it would have been better to hear from Chilima. Because if Chilima didn't question us, but we may also not know whether he questioned or not. But I want to bring in Ande Buzamai the USI perspective. Chifukwa chani UTM saku yenda na oli modzi, because that's what we have seen. USI saku yenda ndi chipanichi. What is wrong? Or chipanichi si wenda na USI. I don't know which Mukulima fusolo? Ndakumvani. Yeah. Siningathe kuliyankha. I may not know, but I think inuyo mwani napo kuti UTM anakhala ndi zinthu zawo zimene amayembekezera kuti ausi azipanga. Yeah. Which amaona ngati kuti ausi usakupanga. Therefore amaona kuti they were questioning loyalty yawo. Ya ausiwo UTM. So probably that's why. However, chimene chimachitika pamene anthu taferedwa timakhala emotional, very emotional. We gave each other 21 days kuti tikhale titani 21 days idatha mande lapita kufikira pano. You can still see kuti people still need more time to heal. Mutakuona kuti anthu adakayasabe makandulo madera ambiri in honor of Chilima, because Chilima anali munthu wosiyana. I don't think pasakhaso Chilima wina. It's gonna be that was him. Yes, people would try kukhala ngati wo, but it would never be like him. Koma awa ni makamba nawo nthawi ina kita khabe napache kuna kuti the way I look at things in here ndimaona kuti ngati mwene wake munthu anali moyo sana kupase chinthu usatenge chinthu mwene wake atamwalira. It's wrong. If I did not give you anything while I was alive, ukazatenga weka inentapita ndi kulanda chuma cha masiye. You can apply it whichever way you like. So tikamati tikulemekeza Chilima, tizikhala very careful what we are doing to avoid thinking kuti tikulemekeza pomwe mwina tikulakwisa zinthu. That we have to be very sensitive. I'll stop there. Aye. Sitikulolani. Tambasulani. Aye. Ndalankhula momveka. Sindidusa pamenepo. Ausi apange bwanji.
ausi pali anthu ambiri amene amakayikira UTM wawo Okay. zinakatengera kuti iwowo alandire wina aliyense mmene ndanenera muja kuti pamene anthu taferedwa anthu timakhala ndi chikhalidwe cha munthu kufuna kupeza yankho. Why? The question why in this case is even louder chifukwa cha mana ya momwe inachitikira. Yeah. If I may. That's right, yeah. It's very loud. People want to see the why, the why. That's why anthu akumana kuti ngakhale pakuchitika zinthu zina zache komabe mukanayikapo so chakuti because anthu ali ndi mafunso Brian and mafunso amene omutani mwamveseze ni mafunso valid questions. People want to understand kuti no 1 minute you're here, next minute you're there, and there are these things up. No guys, we are not connecting dots here. Can we connect the dots? And the people are entitled to ask like that. And pakuyenera kukhala uche. That's why request yokuti tiyeni tipeze anthu amene akamaza tiuza zinthu anthu azakhutire nazo kuti I think anthu adi akutiuza zinthu zimomveka kwambiri is louder and louder. Koma ausi amayenera kuti abwere pozindikira kuti and isikuti iwo sadziwaye kuti anthu anzawo kumene koko. Yes, I don't think he doesn't know that. The way he would rise to that occasion nkubweresa anthu onse pamodzi nkukambirana kuti akuluakulu kodi tingaende bwanji chimozi nkutheka kuti panali izi mwina mazona choncho bwanji tiyambe chapter china sindikuziwa kuti ma attempts amenewo anali wotani komanso reception ya ma attempts amenewo inali wotani where people even willing to just to hear because imafika pena tubanda ungofika pamalo anthu asanakumve amangoti I don't like this guy hope you kai anthu mwina akamaza kukonda kumapeto kuti I think namwina nango mweru zasanga munthu wina akadikira kuti nipase mpata eti zimachitika ndithu koma nawenso amene anthu sanakulandire kwinowe usamakhale ndi kusunga zinthu kukhosi chifukwa chokuti you need to understand kuti ali ndi zifukwa zawo zimene iwo akutani akupangira zimene akupanga zija so kwambiri the onus is on you to make them understand kuti no despite everything tatene tibwere pamodzi because tukhulupirira kuti chimene tikufuna tipange limodzicho chachikulu kusiyana ndi chimene tikufuna tichitisiyanise because ngati anthu onsewa ali a UTM kaya UTM wawo wina mwina ngwa mtundu wanji koma akukhulupirira ndi a UTM and onsewa malemekeza achilima there is no way nthawi inoyo angamagawanikani aliyense nkumapita mbali nayi kumana ati ndi kulemekeza achilima awasa kulowera mbali yako akulemekeza achilima yeti anthu apasuka. This could be the end of the party. Zija anthu takati kumaopa zija kuti kodi is UTM achilima without achilima will ATM continue isapitirira. This is what is going to define anthu tikhala ndi chidwi tione kuti kodi from here tiona ma UTM angati is this ye UTM nyatuka ye only one kapena ena zikire mabe kuti ife UTM ena tili mbali yawo UTM ina ili mbali yawo makampu sabado apa chifukwa a publicity organizing secretary awire tikalonga anayankhulaso mwamphamvu yes kuti osaenda kuseri yes tikhale ndi UTM imodzi anthu akumveka kupanga ma meeting Brian yes ena kupano tikuyankhula pano ena akukumana ndi zipani zotsutsa ena kuyankhulana ndi olamulali mkatikati ena kuyankhulana ndi ma individuals UTM yomweyo. That's why amapempha iwaja kuti bwanji muzizi wa njira yodusa mukafuna kuti mulankhule ndi anthu enieni amene ali ndi authority that can speak on behalf of the party. I wanted you to answer the same question ya kodi Amaiko Usi our vice president wa dziko komanso kodi ndi acting president ku UTM ko. Yes, malamulo a UTM. Okay, ndi apange bwanji chifukwa zikuoneka ngati kuti ali kuboma koma kuchipaniko timati bogi. Yes. Kangati I could be wrong koma zikuoneka ngati kuti boga aisiya wango yangopita mutu wokha. Nkulako kuyankhula choncho? No. Now, as Wanda puts it, yeah, you know, I still feel it. Kunena kuti ena abu UTM, some could be even senior. Ati ubezera kako meko. I don't know how to count na UTM, as count jani koma ena again di two. Atoka kutali umbe kwa uso mweo.
ndikanakondwera kwambiri. I'm not trying to say amene sanapezeke pamene pajapa ndi kuti ali kumbuyo kwa ausi. Komano a briefing yokuti anthu akuchoka mu mgwirizano wa tonse. Abana I expected the big names even there. Okay, like which? Tukamba anthu kana achina ndani, achina Kambala. Okay. Andani acha amasangwi. Okay. These are the seniors achipani cha UTM. Kaya popeza matoka kunena kuti ena Amagondi. Amagondi. Kaya ena matoka Magondi Richard Magondi. Kaya popeza matango kha kuti chipani mapanga chiganizo ndi mupeka no lankhulira. Koma obviously kunali panilo kumene kucha. Kuti kana anakana kutswala akha kutsogolo. So ineyo ndili mantha pang'ono on their behalf. UTM kunena kuti I really hope ndimayankhula pena kuti I really hope kunena kuti chiganizo ichi sichinapangidwe out of mere emotions, which I doubt. Ukamvera ndimene zakhazukhalira ndimene oleloli matempa zake amavekera ndikukhulupirira kunena kuti mikwiyo imene yakhalapo it's a combination of unfulfilled agreements. Okay. Ndi incident imene yachitika yandani ya ku ifa ya Achilima. Yeah. Yeah. Mafunso amene UTM and probably many Malawians ali nawo over that death. Ndi khumbo lathu, khumbo la Malawi ambiri kuti tidziwe kuti chinachitika njani kuti ngozi imene ichitike. So but anthu ena they have got their own beliefs. Akhulupirira zinthu zina. Zimene ife pano wouldn't tell their lies. Ifwa tudikirira akachira amene akufufuzawo kuti akafufuza nde atiuze. Zimene akhaonera sisi ne kuti we really hope kunena kuti amene akuchita kafukufukuwo whoever is there kama German experts na them different yawo akudziwa the magnitude of the issue at hand. Akudziwa how Malawi are anticipating sensible results, whether sensible to us, I don't know whatever that would mean. Komano bizotsatira zimene akatuza sequence of events because so to make it achitika ndi ichi. Amala wazikhandu kune asawazifusa so apatsa pano nanga banji apa gaba baba nde simukamba ifanyani because that ndi chimene no ndikudziwa kuti UTM ena mitima yayo makwera mwamba chifukwa cha zimenezo siningauze onera anatha kudikira sinthu zoti maboyira kwathu mwati koma if I had the opportunity kunena kuti can't we wait for mwina zina zake for house. I don't know how old is the Usi as a vice president. I don't know ngati meeting imene lichitike prior to central executive committee kumene kha meeting ya Usi ndakali the two of them. You remember they were supposed to meet prior to central executive committee meeting. I don't know if that happened because it could have been through that meeting. Yeah, ISG. I want to understand kodi Ausi adali nawo ku central executive committee meeting. Zikuoneka ngati kuti anapoyamba kuti anapita then kufika kuti abwera anyamata fa kunabwera achinyamata nyumba kwawo weya ndi zimaujenzi jana nyamuna zakatsachi zimene zinapangisa ngati ino kuti kuti I think meeting yalephereka ndiyesa ndimamveka choncho ndeno anthu ona tapanga konzati zimene kuti andana yankhulapo so even kaliyati kuti mbuyo central executive committee yakhala kumatha kumana even Achilima kulibeko. Okay. So I think imakhala koram. Okay. Kuti kodi akwana anthu angati whatever malingana na yankhula ndithu ngati nsakulako anachita koti section 13 ya constitution ya UTM. Yes, imene manena kuti kodi central committee imainati ikumane motani yakhale yotani. So zokuti Ausi anapitako ku the one that eventually took place, that maybe I can't confirm, but I know he did. Yes. According to statement, because then the area one inapezeka kuti inakanga kuti yaimitsidwa chifukwa choti achinyamata anabwera no ndi zimene because achinyamata ukawerenga mautenga mmene zinalembedwa ma zikwangwani zimene anyamula amafuna zimene anenanja walasi kuti atuluke kuti ino central committee imvani za yankhula za anthu kunoko Ujeni Alliance and MCP are some of the Ujeni. Majority. Mautenga amene ali muzimene. So our
ndiyesa kuti amene ngatana kumanadi kuti anakwana andi zimamanena because amanadi kuli lawyers kuli majani anakambirana nkhani zimakambiranazo ndi pamene pabwerano resolution imeneyi yokuti bwanji titulukeko ku mgwirizanoko. There's something very interesting. Ndinamva kaliati mira wande fana maveti maone remote. Mike kaliati amazenera kuti ausi sana peseke. Koma pa 19 pali meeting ina. Imene iwowo atadzabwere ndikupanga so chair. Ausiwo. Yes, I think palino zina ka whether this would mean guys akuza ni madeda au chedi sindikudziwa. Koma kunena kuti pa council meeting ina pa 19 July. Imene zimene akabera mera kuja awadziwitsaso acting president yo. So kuma kuti resolution kone ngati inagwirizana kola moyo kumeneko vice president I mean acting president yo kunalibeko. Okay. Kuma kunena pa 19 awafuna akapange chair meeting ina. Whatever that means. Timvano kuti mwina reaction ya usi ikhala ya mtundwanji. What would be the best way to balance vice president wa dziko achakwera nena kuti titengebe ku UTM ku polemekeza achirima I balance bwanji imene iyi amaiko usi between now and September 2025? Ndiyesa kuti mmene ya chitikira lero limo ndikungoganiza ndikhulupirira kuti ausi abalalika ndikhulupirira choncho inenso ndikhulupirira choncho ndikhulupirira choncho because achakwerawo amati akusankha UTM it was even a political decision. You see kuti automatically mmene atisiya achirima wachiwiri wawo Second, yes. wasandukano kukhala president wachani wa UTM. Okay. Ndeti kusunga kongo ku UTM komweko and tikutenga posatira maudindo ndekuti ndi amene wawa ndi amene achatenga chonje kena kano munthu ngozindikira kuti umakwera ma step yango kuchosera ma step ndeno uli mwamba mujaje ndeno uli mwamba mujaje nenda kwelera tujenga pasifikawa ndi ma step achacho saso nditsika bwaji you understand so can you imagine that situation where you are hanging no so it is very makwelero amene anakwelera ndi UTM ndi UTM acho tsamakwelero makwelero acha iwatangofika no pa ntunda pacha okay ndi kuti makwelero acho sa ndi kuti miyendo ikupalasa mwamba chonchi you know so it's something that I'm particularly interested kuti ndive kuti kodi ausi achita comment is he going to make a statement anena chani pazimene zachitikazi chifukwa chokuti ngati ndili chakwera ineyo ndiyamba kukanda mutu muno kuti kodi zinthu zake mpaka bwanji ndanditenga munthu wabali anu komweko inu yomwe amusika munthu uja ndasala ndi chati sopano you understand so ngati zinali zifukwa because tizinena zoona timapanga ndali ziko muno ngati this was a political decision yoti ndasungabe UTM acha then that is becoming now very complicated. What do I have now? Who is this vice president that I have if his party are withdrawing from this? You know? So akuona kuti kodi ndi value yake ngati munthu as an individual, yes. Koma support yake ikuchokako. You understand? We are in a very tricky situation and yokuti even tifuna timve ma expert ena kuti angachite comment bwanja amazuwa za ndaliziwa kayama ndikuona awali nchala kwambiri afuna atapanga comment koma ingondolani ndi mali adikireni adafuna mupwetse pajapa mupwetse adakudikirani asatitaitsa nthawi pitiriza ndizoti you know mbali ina ya usiwa kuti kodi anyamata ni mupanga bwanji I need your support here you are withdrawing support achakwera mbali ina ya kuti kodi I say iwe can you put your house in order I thought you were the head of this thing. We appointed but it looks like you're not. It looks like you so this chaos that is happening in UTM ikoza kubalance zintu zambiri mbili and UTM ausi I'm expecting him kuti he's going probably to make a statement or he's going to comment or he's going to do something about this. He can't just keep quiet. But silence shouldn't be an option. Okay. Yes, silence. He can't just keep quiet. Silence but the question is stamina alinayo yota akhoza because ndikamvulumvulu wachitikayo ndikamvulumvulu ndithu chifukwa nyumba ikupasuka panafunika strong leadership
ausi akhoza kukwanitsa kubwezeretsa zonse zimene za ulukazi aliyense ndi kukhazika malo amodzi? That is my question. chivuto limene ali nalo Yeah. ndilo kuti it's not him. Okay. Kwa ineyo if you ask me. Yeah. Anthu akuona kuti kumene mukufuna tikhaleko. We're not comfortable. We are not comfortable. Ndikumene That's the point. So even utakhala kuti ndiwe munthu wanzeru kwambiri. Koma ambiri sakufuna kuti kuti banda ino timakukondani. Ehe. Koma kuti munditengere kuti tikadye chipisi kwa wakuti uchaiyani. Paipaja pali umve. Kamukalipira ndinu. Kamukalipira iwe silikadya. Sipitapo. That's what so it's not about you. It's about where do you want to take it. So akuzokhala nawo ausi bwinobwino koma zotengerana kumene koko ndikumene ndikuona ngati Osali kwindako amakabaza MCP. Kuti sai kwa MCP kwayi. Yeah. Kwinda kwa karusi nokuzwa kwa kwa MCP. Maona da. Umezona sati palamulitse. Wabo oyamba ngati wankamwandini. Mfano uliyadi. Uyu wapiolado. Maona kubile si ine ngbabudo bwino. Maona Apange bwanji. It's a tricky situation. Very tricky situation. Yeah. ineyo ndikuganizano mchipinda chimene achakwera ndausi amakumana before this appointment Yeah. kuti the assurance probably imene ausi amapatsa achakwera kuti yayi Ndibwera nawo. don't worry Ndibwera nawo. I'll manage. manage. That's one. Two, abana, we just have months to the next election. Achakwera nditu it was a political decision. Let's keep UTM still with us. Yeah, it was a political decision. Yeah? Abaya kadatenga kongo kwenye Kumana mazoso na it want to make a political sense. No, in his mind, President Chakwera, he was still thinking amalebeza achilima. Komanso he was targeting the 1 million votes. Yes. Nkulaka kutero? Nzandari. Yes. So chimene chozo ndikulupira nditu pano pa MCP apo kumbabwera. Kulumazala. Kuti What just happened? You understand it? Yes. Kuti chifukwa amaganizirano za whether ka 1 million kana khande akhandi 800 koma tukuwaona mavoti awa nditu akusuntha. Yeah, that's right, yeah. Akusuntha, yeah. Akulwera kuti. Yeah. You understand it? If they are saying they're not comfortable staying with us, they will be comfortable staying with you. Mavoti wakupita. You understand? The people kumene mavoti akulowa. Yes. So that should be a concern. Inde. Munthu oti anakwatirapo sangakhale single. Sikateke. Ndikamathawo amakalowa kwina bwana. Oh. It's really good. And ndikuzani kwina in the next weeks timva. Ziveka. Sumveka kale Akulankhulana kuseli. akulankhulana iye anampeza Uyu wapeza uyu. Ezona. Wena akubwera ngati ma individual. Ena akubwera ngati chipani. Anthu akulankhulana kuseli. Ezona. So to answer your question now kuti ausi I love point yawanda kwina kuti kodi because imene avera my kaya kuti takambera nazi tipereka report kwa president and is filing kwa ausi ngati ausi sawa munthu wachokapo tu akumana ati president athu kumane na ausi Okay. for 19 tiafuna akapange chair meeting nayo. Okay. So to them So kwavuta nkokajera chipisi. ngani Kuti sungakhale doloso ababayi kuti tiyeni hata wale Facebook kupita kumeneko tikukukondani ndino a president yako. yes Koma kucha kuli uve ndiye chipisi cha kumeneko sitingadye ya. chisaja kwa chimenecho kuti nde our thousands ndazine kuti yeah ndiye kale mukajebe mufuna I will magabwino. iniyo kajeni ife Okay. kuti pesa Koma we are not comfortable there. we are not comfortable there. So it's a very tricky situation. So kuti aziona kuti relevance yanga mbali nayo a president amandele kuti ndine mfungira kuti do I let this go ndiyambe pajana ndiyana gulina lijamali Ujasa kalibe mulandu kuti lipobe I don't know. we never mene tawezera tsuka I don't know. komano ausi ali in this tricky situation. Yeah, very Mena kuti ndina wanda and I agree with him para ena akatsuka apa tomana mizonera kuti ingoshiya ndizira yoka iyi singazira yoka Sizirala eh? yoka Is a chief. You have to manage. Mono kwa yakaditu. You have to manage this, chief. Look at how people were excited there. I mean, that was the expectation. Statement, chief. That's a statement. Yokuti, there is something that we are not doing right here. That's why, abana, if any manena kuti, pa company batu pompa.
ena akamachoka ntchito timachita kuombera m'manja ati akafike ena akamachoka ntchito anthu zisoni ngati tilire kukhala bwino ndi anthu abwana umaona nthawi ngati zimenezi kuti anthu amaona bwanji zaine kuti munthu zona mpaka nakumaombera m'manja sitinanena ifeyo kuti mmene amwalira achilimamo maona anthu mene alilira kuti enafe andali kuti enafe mutali mwamwalira anthu azachitira chonchi kapena zana kuti chapita muno ife medi am program inoyo God forbid mulungu atati kuonda enafe kuti anthu azati chani chapita chimechi chachita bwino kapena ayi ndithu kulira kuti munthu chifukwa tu ifa iyi anthu ayilira kwambiri abwana alipo wina amene sikuti ndi wa UTM chifukwa ndazindikirano panopa kuti alipo ena amene sadavale makaka achipani cha UTM koma amakonda amalira even ku MCP kwa bwana kuli anafo 2019 akulu I know anthu akulu aku MCP omanena kuti no chilima anali munthu wina wache they may not say it kumakampo kwawo ukama acheka kuti Kwagwanji kukanika munthu kulankhula wankulu kungoti komba manja and it was across it even ukacheka the faith community akulu kuti mwana hayo anali nchina chake tu chimene ambira alibe bozi kukhala ndi munthu onati akulira papeza one mwina ngati ochepa sindikhulu yasola analipo ena kapena amene kuti akondwera no way akuchalichi akuti he never missed mwambo wa msembe ya misa akuchipani akati 12 koloko yes olokuboma amabweza like that kunchito nthawi timakamba ndi akachoka kumene kubanja kufamile ukukuja ni kunkosiniku ndiye ngoni namba 1 akatapope uja ni dzibia timanena kunena kuti program ina kunena kuti Chilima was no nonsense kind of a guy amatha kupinda shadu izopuso zokazi in the eye tufuna atsokolera zine kuti in the eye oyosaimva osata chidodo osata tsokolera chidodo asita zinthu zopepera no this is the biggest problem that we have. Don't try to be ice cream. Yes, ona. Yeah, isazingu kukonda even pa zinthu zopepera zomwe no zinthu zimene zikuti chedwesa kumana ati ziyayi and ukati iziyayi you know chimene machitika mabwana ndosi zona koma makolite ali babwana ena olata kuitana olota khala 2 hours usanapite ukafika beko saka ukumbusa zokuti iwe ndakuitana this is 2 hours later why are you coming late zona ngongo kambirana ukabwatika umene kujaku yukumvisimu matuka umene kujaku akukumviraso chisoni so iwacha no kuti feti yende pano pamafuna munthu wina akapanga zopepera kalipira alire kumene muzayota kuchosa ntchito chifukwa kuti kula mala 20 million kokose tingadikire chidodo cha munthu mmodzi zona can't do that so to have that balance you know to have that good balance kuti panthawi imene kuyenera kuti usekerere chinthu usekerere panthawi imene so kuti ugwire ntchito anthu aziziwa kumalingana ndi ku Africa kwathu kunoko ndale zomasisitana za bwana sitinafikepo kuti zikulitha maenda lokha lathu linjofuna okokera losonkhezera kuli Gen Z akuti kuli generation Z ndiye akuti ndi zachidodo sikufuna generation Z imene ikuti apanga you know ndikudaba kuti anthu angoizwa kumene generation Z has always disrupted how we are doing things yes it's not a new phenomenon ikuti anthu they associating it with Kenya generation Z have takati kuiziwa kwambira mimi tinangopanga chita mama za generations kunali generation X generation Z you know kunali baby boomers you know nthawi imene kumabadwa anthu ngati ife so you see kuti ana amasiku anowa akumaganiza kuyenda thinking on their feet akutamuza ujeni Ruto kunena kuti mwachulukana kumene koko mpaka Ruto unena kuti basi aliyense my advisor kudula ali musankhane kuti achoka that's what people are looking for decisive leadership whether that is going to play with the advantage uone sisi bezo chido le baba kitha adan aruto nthawi saba ziziwa zibezo amazidziwe amazidziwa see the problem tabwevuka kodi nanga ma ministers a UTM apange bwanji tiyambe ndino apangu kula ibangati ndipo I think 4 of 3 ausio ndi minister kuli Vera tira Agnes Nyaronje anase chaola kuda Nyaronje ndandunabe yes Minister of Labor okay the deputy minister education ku nase chaola ndoko I think 4
Okay. Because avera nda UTM sama bisanso. Yes. Ukoti kujamoneka tayari. Funso tabweza naina ndokamba za ausi pajadagali anduna azautini echabwino avera kantukule kutwalizi kuleba kuli Anyalonje the Deputy Minister of Education anase Chaulando. Okay. Atani positionally ija, if you ask me, akutumikira Amalawi milapita mu cabinet. Mwina they have gone beyond serving party interest. Ora ndifuse kuti atani, I do not see any of them kunena kuti basi fende tudzituluka chifukwa kuti chipani chachoka mu alliance. I don't see that happening. I do not even see kuti achakwera in his wisdom ataona kunena kuti popeza ndakusankha njifoti tili mu alliance ndiye chokani. I do not think kunena kuti so mwinaso ataupangaso zimenezozo. I see him maintaining the cabinet. Okay. Up to when? Up to August, I think. August, because after convention, I am 100% sure he's going to reshuffle this cabinet. And that's what we told her. He's going to be Kujeni? Yes. Not a campaign people. I wouldn't know. As a comedy to Meneta and Dele. Ajeretu bisonka tu. Meneta and Dele August convention. Kusankidwa anthu ena kumene kujaku kuti ayika mu cabinet. Yeah. Kukhala anthu ena aduka kuti anzawo ena alowemo. Amnyanthako basi amene alipowa. And asamagone ndi chi market lo yemwe. And asamagone ndi market lo yemwe. Okay. The reshuffle is coming up. Yeah, it is. After the convention, we actually know my dates again kufika ikutaba jani 6 to 8 by 8 6 to 8 August. After that there's going to be another. There's going to be a reshuffle. That's obvious. So yeah, you still have up to August. Bendera betu. But after August, only the strong will survive. Yeah, that's true. We're not scaring anyone. Ngati mwango tipeza kumene mkuteka kuti mwatipeza mkatikati ndine Brian Banda ndi Jona Pankuku komanso bambo Wanda Msisha tukambirana pano nkhani imene yachitika kamvulumvulu amene waomba ku UTM lero ndikamvulumvulu nangasi Mona koma ndikamvulumvulu inu simaona mmene anyamata amombera mali bwanyi kale mpepo ya mkuntho akaleka vuluvulu yemwe yeti kodi wamkulu ndi mpepo ya mkuntho eti sema sewe kodi ujamangu amachotsa mbali pathana ndio kavuluvulu koma ndinoona ngati kamvulumvulu mpepo ya mkuntho timachokera ku nyanja za Jede si mpepo ya masewera so tsopano ujeni uyu kamvulumvulu kopsa kwake akuzongonya denga tukukalisia that's what has happened koma mangota 2 minutes iso koma in terms of distraction I think mpepo ya mkuntho si masewera kamvulumvulu je amata kungotende ti mpepo ya mkuntho bwana so inja mkuntho tsopano tikunena kuti achipani cha UTM alengeza kunena kuti lero achoka mu tonse ndikufuna tibwere no tsopano ku MCP kodi ku MCP ayilandire bwanji nkhani chifasa angangokhala chete anthu ayenda limodzi kuyambira 2020 mpaka pano ayichite hando bwanji nkhani look funso limene lonso ndilovuta kuyankha eti because MCP they have no choice alandira zimene zabwerazo sakasankhe unfortunately sangasankhe it's out of their control. They would have loved kuti zisakhale chonchi koma ano apa Yagwa mbale ndiwo chifukwa kuti iwo ndiyesa kuti amakhulupirira kuti ausi atha kuthandiza kuti mina zisachitike chonchi. I'm just thinking now that mesachitika chonchimo maybe the question is kodi nkhani yatha. Do we see anthu akukambira naso akubwera pa table kukambirana? Can we see a comeback? Is it something that because ochitika kuti anthu kukambirana nkubwereraso chifukwa wali chinthu china chimene chimapasa chidwi ndi anthu andale Brian jera
ena pamene pachapa kuti angu ayankhula kumbali kuti mukhala mu cabinet mukhala pakuti mwaona kutembenuza lilime ayichola bani yamba kusintha ayi makuti. So whether this is a final decision we are yet to see, but knowing politicians the way I do, and I'm not a small boy, I've lived around, seen governments come and go. Yeah. But the program for referendum in 1994 referendum nali munthu wankulu awadala kuti. So chisanzo chimene ndikunena ndicho kuti I have been around ine munga moderator I think mubweze mawu. Okay, I withdraw. Please, yeah. With no conditions. Yeah, simuna cheze bulunza. Ndabweza. Simuna my point was and one day tawizina. Yes. Ndovuta kuti iweyo uvine kwambiri. Chifukwa kuvina chifukwa tu chimene muzizi wabana ndicho kuti ukakha kuti umaziwa kuvina sikuliso matha kuimba ngoma. Amatha kuimba ngoma ndiyenda kumavina ndiwina. The fact that you know how to dance doesn't mean you must beat you on drum. I don't know if you know what I mean. This is deep, but but deep video papa. In my own deep. This is deep. This is deep. This is deep. Interruption. Pamene mafika UTM. Yeah. Or rather the winner watenga ukabinet minister. I'm telling you. Masapota UTM ata musa repeater. This is deep now. This is winner kana paso cabinet ramene pitani. Akuzonditi pitani. Yeah. amene anga kaitenge UTM kuitembenuza kubwera kukwa kwenda kuti akayankhule zinthu. Ndikuona ngati singatembenuzike sono yafika. Never say never, but it will take. Okay, kwenda anthu ayutemu chimene sakuifunira MCP nchiyani. Kukayikirana Brian. Kukayikirana. There's no trust. Brian, you cannot build anything without trust. Anything is built on a foundation of trust. Okay. Banja, trust. Boyfriend, girlfriend, trust. Once trust is gone, Brian, you can't be together. No, if you kubasa mazakumu asewa ikamoja. You understand? Yambakai kumwa iweyo. There's no trust. There's no trust. There's no trust. Mukumbukira mwambi wa satsitsana pajani. Pakati panyanja. Yes. Mukumbukira mwambi about ndani house. Abasana atsitsa UTM. Atsika oka. Whether they have been motivated kutatsike, kuma the point is MCP sina watsitse atsika oka. So kutsika kuma club wili. Okay. Pena makukanka kuti utsike pena madumba. Okay. Ndi hapa adumpa mwatomo. I think ulendo umene ukafikeni. If you budget sine bomba. Now, ndiye mafuna ndifunse kunena kuti inuyo kuti kodi IMCP aichite handle bwanji nkhani. I know kuti zimati zikatere kumadruka ma statement amalemba kuti not malemekeza freedom of association. Yes. Apangajiganizo apita whatever, but I know they are going to be so sensitive ndi our item because whether we want it or not they were a key partner ku alliance iko komanso tikatengera mene timavota mu June mu campaign prior to the court sanctioned elections. UTM ndachilima anachita bwana anathakanga kwambiri. Yeah. Zimene zo MCP I don't know MCP rapanga endorse zimene. Komano UTM ndachilima they did all they could. Yeah. Kutacha kwera akhale pamene pacha. Tisamayi wale chimene. Ayi, imeneyo ena akatwa mpaka matukutuku that's the truth about. Chifukwa even imfa ya Chilimayi. Ndimaona ngati kuti amene aufuna kuti alire tiwapatse mpata alire mmene angathere. Paumakhala insinuation ina yake kuti
kodi za makandulozi mupita nazo mpaka liti. I think it's not fair. No, I'm glad kunena kuti I think our president has made it very clear achakwera mpaka na mauza IG kunena kuti nthawi imene anthu akulira tiye ndigwiritse ntchito malamulo, don't use force, let it be a service, service, okay. Adanena ku stadium BNS kunena kuti olira simugwira pakamwa asiye na nthatali kakuloza koma pali anthu ena zamakandulo pali anthu ena amene akumafuna ngati kuti adzauza ngati anzawo kuti mwalira mokwani tisatero. No, you tisatero when you tell somebody they will do is what they bluff. Tisatero no, it can't happen. No, it is wrong. It's wrong. Nimafuna ngabange measure chifanyoni chili kwanzako chifukwa maliro amaphweka tu ali kwanzako akakhala kwanzako bwana. This man was a vice president wa dziko. This man aliyense olonda ndikufusa nini you had a personal interaction ina yake. This is the man amene ukamutumizira message whether kind WhatsApp kind bajani he would respond. Posa tenge ananena kale wina ananena kumaliro kuti posa tengera kuti ndiwe ndani. Now ndimangofuna nene kunena kuti palibe amene ayezenzake kaliridwe. Tisatero ayi. Bana sekero. Tisatero ayi. Amene angalire kaya chaka chose chino kaya chaka chamawa. You want to stop there. Alire tisafika pene konena kuti mwaliritsa iya tisatero ayi. Maliro amaphweka ali kwanzako. Amati chapita kwanzako chapita chatsala kwa nani? Kwa iwe. Yeah, so pitirizani ndimangofuna ndichite comment pamene poko. Kuti nali bati. Amakufusani kuti makamba sa MCP kuti ayilandire mwantu wanje akamayirandira akakumana kuneki meeting yawo ya MCP tsopano adzinena kuti anthu akuthawa chani. That question is very important. Anthu akuthawa chani kwathu kuno Petra inali konko zori umodzi wonga I don't even know kuti anapeza okha umodzi anaisiya nangopita okha anapita okha ajisa ali kuti ali kuwalaya si koma umodzi idasala kunja panja yasankhanaso tukwasankhidwa na president chanchani so maona so chibana adachisiya kunja fada anena kuti ine ndikasiya achipechtenga anafuna apa ajisi so matunga ukabaiva even umodzi kamala nkole maona kuti ili ndilo ukali ajisa maona bengati kuti kanthaka kasalaka ukabendera kathakula taisiya Nkhani mene kuti bana ndeya kudikirabe ajisi beliefs kuti kambendera kathakuluka dasisa ndizoona seka pakati za serious wamba za serious ndizoona iwo gwana ngata ajisi awajisi sakufuna wona ende mafuna ndiye kuti koma lero ndizoona ka Petra ndiye kuti kulibe so awudikira kuti tsuna kacha kwera atasanka mwina analira kusiya komanda awapita no pati unaonapo munthu akusiya chipani iwe wanda ndio adikira no pa campaign ucheni I don't know ndabada akapake convince anthu mwina hata kwalo wa MCP ukabikisana nawo Petra kulibeko ndiye kuti umodzi ndili kunjaye afford inachokako ndio kuti apandija UTM inachokako Mafunde I don't know really how many people are there sindikudziwa munthandize mafigures tikatuka muno koma Mafunde ndimene atsalako Freedom Party ilipo ndi chamanena akhumbo kachale a few days ago we had a story from some Kalimi kunena kuti we are considering whether we should remain in the alliance or not as we go to Chisafu cha 2025 PP Konko so zipandi no zimeza tsala kwa PP Konko ajisi pandani okay so imene zimeza kuoneka kuoneka kuti thomba zithula zili ndi mayina abwino zoti sizanthumba ndikuti MCP ezina bakaza nthumba the MCP but it's not the MCP only president wake amango ena okhala asha so don't even waste it. President is too big a word call him an asha ndandu follow leo rosalasi kwatsa ula khalasa masha alipo mbona ndandu follow atsalanga then amina ako okay ndi nguleza kuli Freedom Party ya kumbuka chale kuli PP ya my Joyce Panda kuli MCP yo kuli Mafunde ndizi nazo ngataziwala ndekuti okay zilebona initu and others fanga zilipo 4 can you go straight your point? Yes, my point was kuti IMCP azifuse mafuso why are our partners living chupana pamuti pano yani kulako kuti siku lako fuso ndilili wina adaimba nyimbo
kuti apo ngozi mundiuze chupa wana pamusana akujana wana kaulu mwana akujana ndani sala napiri andi amna mbani yes akakula mtima ndumadzimva kuti ife tulamula ndife. I'm telling you they might get a shock of their life. Ndale ndi numbers zona ndi numbers ndale ndi numbers ngati tinalipo 10 pano 4 nkuchoka ndekuti tachotsa zina zimene zikhali to our advantage. So ineyo ndikukhulupirirabe ndithu pang'ono pokha mwina popeza ausi kunalibe uku kapena meeting inayo anathoka kambira naso koma ngati kolamu yafika kunena kuti ife chonchi MCP between now and the August chaka chamawa they have a headache imene akuyenera kuti ayipezere penikira wake wamphamvu extra akufunika penikira wake wamphamvu because politically let's be very honest here. Politically imene onene awanda UTM dumps the alliance. DPP the other side will be smiling. Their opponent was the main opponent ya MCP the DPP whether we want it or not. We don't know what is now DPP tangori papatebu. Okay, kodi nanga UTM inanena kuti ikupita no yukambirana ndi DPP afford ndi jana chokaleja. I really don't think they will be getting back now na statements like pakati pa. I don't see them akhoza kulowera ku bench house. It's possible because the statements out now azizi angana no MC kunya kuti kodi you defu idakalibe ku bench house amamvana be sasa ukugwirizana data komano ngoti officially kufika pamowa apa sana chibanda ndaja mati ma ex koma muka kumana umano iwe ulipo iwe teni kunyumba mukaone mwana ene man now the resort are you deaf nda DPP yes ukumana pamowa akulira na mowa koma are you deaf ndi akongere sanga mwere remote sanga mwere remote ine ndimati mwina tifanthawe timalize munthu amene amaganiza ngati kuti autsogolera palibe munthu amene akunsatira angoenda just take a walk angongola miyendo akola kuti tinyamuke pano nthawi yatha ndende ndambe kumapita uko inu mwangokhalapo mulino kodi tabwerani tunanga ine nkumapita mwana ngati kuti ndikutsogolera bwana ungoenda wekha tukamba izi chifukwa tikunena kuti ngati anthu akukutsikani musaname ngati all is well. Anthu samachoka pamalo abwino bwana ngati anthu akuchoka samachoka pamalo chilipo china chake chimene chikuwapangisa anthu akuchoka potengera kuti ndale ndi game ya manambala nambala ina iliyonse imene kuchoka izikupasani kuti you must ask yourself awa kuchoka chifukwa chani. Don't think you're too big. No. Just because lero limakhala pa mpando umene mufanga pacha. Nanena kali ine kuti apa no zimene muyankhulazi. Yes, there's some harmful. This is it. You can correctly use the word deep on this one. This is not abuse. Also this is jazzy. Ka pepa la kajaga ka make kachi. Ine kanga kalipo ndina kontumba. Makaika nkajumbo choncho kapinda bino bino la sanyowe. Ya kwana nthawi bwana. Joka wanga ndinai manja. Niye amene sakusamalitsa. Bwana tinali nakali ndine tiona napoweruka kumacha bwana ndipo we remember sitingaiwale so isakhale nthawi inoyo yomasikano mmitengo mujja kumakhala ngati kufuna no munali ni nthawi yambirimbiri imene mukanathawi tinakatha kuyankhulisana tatiyeni tizalemekeza Malawi throughout osati nthawi inayi kumakhala ngati kuti tasiya kena kaloti zibwera komanso ngati anthu akuchoka wina wakasamaname kuti yaya wandana achani amati chani ampatuko awandana ampatuko awawa yaya si athu anthu poyamba anakuona chimene chinapangisa kuti abwerecho ndi chani which you have lost now chasintha njani chimene chikupangisa kuti anthu ainoki jihana ankajia anathamanga dziko lino kujia kuchita misonkhano achilima anathamanga dziko lino usiku ndi usana anthu mbachita kuita kwamvera chisoni kuti mwana wa ini wake uya achita kaniko umwa madzi ndi anthu aja
ndi ena mwene achokaja nda Petra. akula mpingo akamuzi chiwambo very able amayankhulira tonse alliance. Yes. Adachoka panafunika kudzifunsa mafunso. There is something chimene tinanena kudzifunsa kuti chavuta nchiyani. Yes. Suja Yesu akuti adasiya nkhosa zambiri mbiri kwa saka imodzi. Yes. Panene okhala kuzichita analysis. Yes. Pakhale funso. Yes. Awa maono ya choncho. Abwerekere achabwera ndi MCP. Limene Yesu adafunsa ophunzira. Yeah. Kodi anthu akamakamba za MCP kunjako akumati chani. Akamakamba za utsogoleri wathu akumati chani. Nkhani yayamba kwa Yesu. Okay. Fuso lukafusa za MCP. Okay. You understand me when ndikuimvetsetsa. Yesu adachita ka afrobarometer. Yes. Okay. Kodi anthu iwe Petro. Tima Brian and iwe uziwa Brian. Tima kumala nawo tisamanenso munyengerera. Amati chani? Tikanamvera. Tikanamvera. Too late. Nde winaso gonthi winaso amazafikaso. That's the problem. Kumapanga zomwezo zimamapanga anthu ena aja nkumana ngati kuti anthu amangodana ndi munthuyo. Anthu sadana ndi munthu. Amadana ndi kuli mwambi amanena kuti amati tosamva kamene osamva. Chosamva. Chinamva nkhwangwa ili mutu. Ko mayo Sumamva iwe. Kukonza kwake kwa nkhani zimene zachita zimene zo. Yes. Akhoza kudzamva nkhwangwa ili mutu. Yes. mfano malizire pa. Pamene bodu anena mphafu. Muyaza mphafu. Ndimafuna ndinene kunena kuti inu mwapereka chitsanzo cha galimo. Yes. Dzikoli mene luyendera chine chake chiulira kuchu driver wabwino amayima samanena kuti tikweze wireless kuti ndisamve. No. Pali chine chake chikulira umayimitsa kuyangana umayima. Yes. Timabwera pano kulankhula kumayankhula ngati choliracho ndiye osatseka osati sunufuna ndimve chifukwa tikadakhala kuti tumverana kuyambira 2020 ucha 2021 2022 osatsekana abwana bwezitiri patali. Funny thing pamakhala anyamata ndiyeno awa tabando amakhala alipulira bando yatsukuli mutsi totukwa moti panopa pali special Kwagwanji tepeni mwamveri program iyi kupanga we are streaming yes totukwana akakupulira bando tilipizo tukwana inu mangodana ndi ujeni inu you understand akatero anatana bando bwana tojera tikatitaja ndi bando amatigulira bando bas kufuna kususana ndi zimene amalawi akuti ndekena kano amalawi ajakazapo nyavoti nde muzafusana atu flat pange no review we want to review if anybody kuti we can't pretend, we can't come here and speak zimene amalawi zose pale zimene akunena kunjaku. Failure is not an incident it's a process. Sumala kwa siku limodzi kulephera umayamba pano umapita kumulephera kena kazibango tidzango palamula kuti mawa tibwerenso ndi matenti titsanzike isitupalamula nanga sichilungamo anthu chilungamo sama chikonda banda chilungamo chiziwawa kumene anthu chilungamo sama chikonda koma gala chikonde asachikonde chilungamo chizapitira okha chilungamo sichimasinta chifukwa kuti chikukondedwa kapena sichikukondedwa awawa anamaliza mwina amalize pamenepo kulija MCP zifuse kuti akuta ana chikutana mudzi muno chikupangitsa kuti partners azichoka njani if they can honestly answer that question asinthe mwina machitidwe azinthu ine ndimaganiza kuti ndimalize pamenepo ndimaona ngati ndimalize ine mumalipo poti wankulu ndinu pano koma ndiyambe ine ndimafuna ndinene kuti zimene zachitika lero zili ndi impact yopsa kwambiri pa 2025 pandale pachisankhoso inde chifanya mataja amavina aja kunena kuti atalengeza nkuvina kuti mwachita bwino ali ndi uthenga akulankhula china chake chimene amene ali serious pandale adanena kuti kodi mataja amavina atalengeza kuti achoka chifa ngati akadakhala kuti anthu aja sakugwirizana nazo anthu aja nakakhala mepa aja khuma yes koma kulengeza kuti tachoka anthu kupanga celebrate vina kunali banda kumeneko msatero anali kodi undisokosera kulinga utamva ndipo osamva
adamva nkhwangwa ili mutu osamva adamva nkhwangwa ili mutu ndi nkhwangwa kuti kama in this context nkhwangwa imakhala vote malizani ino andevuza mwayi banda zimene zachitika lerozi ngati ena ake atapezeke kuti 6 koloko agona I think they are not serious. This is where you sleep in the office trying to say good guys chatimenya njani chatimenya njani takhala ndi June osakhala bwino timati mwina July tipuma koma sitingapume chonchi when you think kuti people that must be ife kuti timange dziko linoli tikuyenera tizigwirizana banda inubwesa njira imozi ababwesa njira imozi bwesa njira imozi we build this country kuma tikati tikaika njwera ino kumabwera kumachosaina sitingamange chili chonse. So what we are doing here pamene ena tikufuna tike njwera ena kuchosa amina kuchosa njira ya wanaikayo they are not happy with the way we are building this building. They are withdrawing their brick. I will not be party to this. That should worry us. We will not build this building if anthu ena kazichosapo njira yawo posa kutisidwa ndi misiri design yake. That's right. So leroli let's reflect. Let us reflect. Tikone tikupanga pamene panso ndiye pamapeto a program yathu yapadera Kwagwanji special pamene timaunikirana zimene zachitika lero chipani cha UTM chanena kuti basi IMCP akhale mene akuyangira ife ayi kuyankhula kwapa kwakunena kuti atsika mbwato muja ali bwato likafikeni amsisha akunena kuti political players amanena kulingalira kuti chachitikachi even in the spiritual realm timatero kuchalichi in the spiritual realm nchachikulu nkhani isi yachibwana tikalankhulaso pano mudzimva we love this country dziko lino timalikonda and chifanyeke ena adesere kuti kaviza kapitani tidaka anada kuti tikako timaviza tosayamba but we love this country tikalankhulana chonchi sindiye kuti kapena kuti tikudana nalo dziko we wish this country well komatu china chikulira tatsikani mumve kuti china chikulira chinchani musakweze wairesi china chake galimoto takwera chikulira usiku tatsikani mumve dalaivala wanzeru amapanda break nkutsika nkukasuzumira amene mamuona wagwada ndithu pamaondo masuzumira china chake chikulira usati ndiye kuiponda ndiye wakamena kukweza ucheni wireless kuti usamve ngozi osamva adamva ndi nkhwangwa mutu ndine Brian Banda kukuyamikani nonsenu pokhala nafe nthawi ino chauta akati sunga ndimo ikomati sunga timayimba nyimbo chalichi kuti atisamala kosatha ambuyeyo ndikuyamikeni inu amtsukuluzi ndiyamikenso inu ndakondanso kwambiri statement imene mwanena kuti chilungamo chimapweteka and we have delivered chilungamo. This is Times Television, and on this television the news comes first. From all of us here at Times headquarters in Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe and so long. Musalipane nditumbo sigi mungo bida mukaezese miba mukwetengamo mungo bida mukaezese miba mulidamo mungo bida mukaezese musalipane ndibana doyo mungo bida mukaezese matejiwa akuterani tupira nuli kuyoyoka mbina nuli kujara tupiri yali kuta mungo bida mukaezese mungo bida mukaezese mungo bida mukaezese makasi achimwene maponda ponda lilongwe zuzu mangochi monkipe mwazwanya
mwabubuduza asikana mwabubuduza azimaye opanda saize mukaezese anje nati mukaezese bewa yamanyazi nafera kuna mungopita mukaezese wakusina kutundi nasi mungopita mukaezese basi masiku wakuterani mateti ya tapo asinyanga wasakwanisa mungopita mukaezese magazi asinyanga wasakwanisa ndati supa zisizikwanisa supa zisimukira muzingodana ndi anthu basi muzingodana ndachibale tamene yakurozani mungopita mukaezese ntiti zionekerazo mungopita mukaezese ndati misemba yatulukayo mungopita mukaezese sizocheza ndikulisima gemwe mungopita mukaezese tupiranu silinali limeneli achimwene mwatakata tupiranu silinali limeneli anti mwatakata matetiwa akuterani mungopita mukaezese basi anzanu akulandira panopa akunenepa anzanu akulandira panopa akunenepa akuchedwa na majabwino mungopita mukaezese basi mungopita mukaezese magazi achimwene usalipane ndi tumbo sidi mungopita mukaezese usalipane ndi tumbo sidi mungopita mukaezese mimba mukwetekamo mungopita mukaezese mimba mulidamo mungopita mukaezese usalipane ndi panadoyo mungopita mukaezese matetiwa akuterani tupiranu uli kuyoyoka mbina yanu ikunyala tupiri yali kuta mungopita mukaezese mungopita mukaezese mungopita mukaezese magazi ukuzira moyo sasungirana esa mukamadwala mukaputa kuchipatala mukapeza dokotala amaesesa kutamangani makorovesi cholinga mupeze moyo kutamangani makorovesi cholinga mupeze moyo inu mukusewelesa moyo moyo tusakula sasafirika kulibe moyo okula kuchira ndi mwayi wako uziona za ziko la pasi kuchira ndi mwayi wako uziona za ziko la pasi anzako matenda omwewo akutisia anzako matenda omwewo akutisia iyaitizaonana karora iyaitizaonana kauta iyaitizaonana karora abaletizaonana